Siôn y Dafydd i fi, a fi erbyn hyn yn gweithio yn y byd cyfryngau yn y maes chwaraeon yn bennaf, a mae gradd yn y Gymraeg wedi bod yn hollol amhrisiadwy i fy ngyrfa i o ran. Fi wedi cael dwbl y cyfleoedd, yn enwedig cyfleoedd i gyflwyno a gohebu, a fi wedi cael y cyfle i weithio gyda nifer o gwmnïau cynhyrchu ffantastig fan hyn yng Nghymru.